USA Amerika thang mosago bosak tini kutok toman tini mosameng rok pia bono jeng di sana bang cesa khai jaya taku bukurok tini tiring bisi ketal ang mondri tong panang kok soy chana lacia kubui kok sanai 2000 jeng aibet di sorga tong pro jeng bahaya tiring no jeng suti di kusuna khai ka suti kita mau 20 bosok pore wahai hai motha phaigai suti kusuna khai ka kesara jeng bosok bonci to nai de bosok burpurun khai deng mane bam pram sorga phaigai atring no boro palai lia taku bukurok ang mukto makha Jadi somasa seng duri kusuk kasana hangkai sata jenis nango ek number ke kini culture hukum mengur cuma palai nai unnoti maklai nai kusuk makasana nai 2 number seng sikha go unnoti mangnai education seng sikha kre hangkai jini borok kusuk kasamaya boibe thengjak nai seng sikha go agong nang nai 3 number business economic Sendiri bania, ko seng masak thadai jago bukrok. Jekno dofa jati, bania ko bania kerihingke, bewasa banjo kerihingke, o somas rok, usuka samaya taku bukrok. Neng jese ko koro sadi, nini yago bewasa kerihingke, bania kerihingke, adofa, usuka maya. 3 number, 4 number hingkai. Politics Cinto Faniago Rasun Odikar Political power Kringkai O Jati Kusuka Samaya Taku Bukarok Sungwansana Tawak Tini Culture Education Economic Politics Usata Jenis Sungka Samaya Hangklai Agok Thamaya Hangkai Adofa Jati Turuk kemang thang taku bukrok. Tak tini thani go rasun je odgar koroi. Political power koroi. Abri boy jeng tini thangjagai tongo. Bori mas taku bukrok jeng tini ono maman sok nai. Tin to phani yago, tini somasi yago, jadi political power kori hingkai. Rasun je odgar kori hingkai. O jati gusti kucuk kamaya taku bukrok. Ang mukjo maha taku mama masanai. 10 bosor sekang Guwahati go ana asimis masa sengo jomatia non do phago den jati go no busik bang ang saka sini do pha prai 15 lakh jengkau 15 lakh bosengka 15 lakh bisingo koijon poribar tiprani bisingo krur poti sengo bo ang saka ang utara malia ang laci thangka 15 lakh borok bisingo koroksa family phano poribar phano kurupoti malik kreijeng except ini Maharaj to alada bo somas khop bo ya bo to only Maharaj bo tongai ni buridang Maharaj ni bade koroboti prasa kurupoti tini tong tini krei ang saka from asimis no saka ani asin bondono Guwahati go ogun 10 bosor aikok bosago angka ang bono sengka bondu non asamis simisele koijon tong kurupoti yang bono sengka bosago sini Guwahati tang no 30 hoje 35 poribar kurupoti tong isago only Guwahati tang no sibur tongu asam ni kotonang salia Guwahati tang no tini asamis pure Assamese 30 hoje 25 family kurupoti tongu abra wansokha o jati gusti jeng kucuk kamaya boibe thengjak nai thokejak nai tangai tini bor kurupoti malik koroi ciao business koroi sara Tripura rajyo go jeng prai 12 lakh tongu jin songkha Bangladesh tongo chini 10 lakh tongo Bangladesh chini borok kok borok sanai Asamo tongo Mizoram tongo bepang milige chung chini Tripura
40 লাখ tentang apa tu 20 লাখ tentang 20 লাখ 20 লাখ bisingo korok safana jini kror kenang rang keroi jini borok boni mang ti masa mo si masa utini seng durese ko korok samai paya o chata jini seng juru maranai kal tano juru maranai seng jini hukum seng ma gok nai sikhao seng ma gok nai te jini bania bibina seng ma gok nai te chan number politics seng than samang nai অভাই যদি মই হাঙ্কাই তিনি দফা জাতি তে 70 বছর তংফানো जों আগৌ থাংমাया जों বুনি তলামা দंनाय বুনি কেছে मांनाय বন আনি মেসেজ জবননাय তিনি সিকারক আনি তাকু বুহুরক আনি অকরা আনি তরাই আনি বুদ্ধিজীবী নন মমান সৌনাय আনি দফা গাই থাংনা হাंक्लाय সুরসামা মুসুমিয়া Masama paya sikhau magunai koijon tibrasaro tak tongtin ayo sobicar emot sike jomatia tak tongu ayo sobicar timborok keroi ayo sobis timborok keroi amro jongwan hotaku bokhorok ani siklarok tabok lama korojak drug chalaigo ganja nunglaigo khoini chalaigo 어도파 뭐 상장나이 자꾸 부끄럽 그방망 누구 사가지니 라마고 오랑 라마 녹화하니 뭐 하라니고 안 따고 파이고 누구 파이고 슬라끈의 바타말리에 쫑농 똥 꼬라거죠 땅가이 아니 자기도 파 땅에 하이 똥 그방망 뭐라고 파이 똥구지니 라마 꼬라작 어도파 뭐 상장나이 어도한 mukti manai जों mukti mana hangkai mothangjakna hangkai जों gothar kobui mangnai sabang matangnai जों thansa mangnai bahak rak mangnai bone taku bokhorok ani sikar angnogo angkhanako khumun gobama tong timorok drug chami tong timorok kokse lasma sengsa age khai tong age rugi hamia ka phai dong morok odo pham thangjang nai जों mukti mannai ganang busarok doktor ni busa engineer ni busa poribar kaham busa se kriya nokphang poribar kaham ni borok agong mang nu tong sini tongo engineer pore nai doctor pore nai college pore nai tabol hama koro jakta khubukuro ani omone message singnai taku bukoro tiringo ani orani khumulung borarok khulung basirok ani taku bukurok niro makhacinai ani okrarok obibabok rok angbono masago ani singlarok masago जों buibin hane mukti mana hangkai buisai kaplaing na hangkai buisai genang na hangkai buisai kereng na hangkai जों samang maklainai जों दुखु sang maklainai ekstra sang maklainai sacrifice maklainai nang buisai kaplaing nang busuko hangkai buisai kereng nang busuko hangkai buisai genang nang busuko hangkai nang semai matang nai do phane jatine bagui ani siklarok besi bagani siklarok boni mang tinomno sawo जों tiring polai laigo bisa wasa malai lewo जों o tiring bising tei jaga angkhana prai 35 jaga choloi tong tiring sur khumulong simia sara tibrajang ang khobor rai nei kha 35 jaga go omai tiring polai dong ta khobor tini boni bagoi ang omon koina ani siklarno koinai dok kaham khema pore nai kaham khema tong nai okran respect ma khainai nini jati gusni bang ne wamon sok nai nang jaga tong phano an do phan jati bang nang kicha bang sok nai o kok saino haina hai jot nani ani paifle hambai ani khakchang ma ya phoroi jot no ani taku bukhorok no tiring bisi ketal hambai rogoi ani ko rong matak sinai jot hambai